হেল্ল' ষ্টুডেণ্টছ, মই কুলেশ চন্দ্ৰ ডেকা জিজ্ঞাসা এডুকেশ্যনৰ পৰা তোমালোকে মই স্বাগতম জনাইছোঁ। আজি এটা নতুন ভিডিঅ' লৈ আহিছোঁ। সেই ভিডিঅ'টো হৈছে আমাৰ নাওন অপ্ৰিমৰ। নাওন হৈছে এ নাওন ইজ এ নেমিং ৱৰ্ড। অৰ্থাৎ নাম বুজোৱা শব্দই হৈছে নাওন। নাম হৈছে নেমিং ৱৰ্ড। যিকোনো বস্তুৰ, প্ৰাণীৰ, মানুহৰ, ঠাই এইবিলাকৰ নাম বুজালে এটা ভৌগোলিক গঠন হ'ব পাৰে। জিঅ'গ্ৰাফিকেল ফৰ্মেশ্যন, যেনে নদী এখনৰ নাম হ'ব পাৰে, এইবিলাক চব আমি নাওনৰ ভিতৰত পেলাওঁ। গতিকে আমি যদি উদাহৰণ হিচাপে যাওঁ, মানুহ এজনৰ নাম ধৰি ল'লোঁ যে ৰাজেন, ভূপেন, ইমৰাণ, এইবিলাক হ'ব নাম। ঠিক তেনেকৈ আমি মেম এক প্ৰকাৰৰ প্ৰাণীৰ নাম, কাউ, এইবিলাক হ'ব গোট, এইবিলাক হ'ব। ইয়াতে আমি এটা দিব পাৰোঁ যে ৰেহেনা নাম এটা দিব পাৰোঁ, ছোৱালী নাম দিলোঁ। তেনেকৈ মেম, কাউ, গোট এইবিলাক ধৰণৰ নাম হ'ব। এখন ঠাইৰ নাম ক'ব পাৰোঁ, গুৱাহাটী, আসাম, ইন্ডিয়া। এখন নদীর নাম ক'ব পাৰোঁ, দা ব্ৰহ্মপুত্ৰ। এই গোটেইবিলাক হ'ব এটা নাম। গতিকে যিকোনো নাম বুজোৱা শব্দই হ'ব নাম। নাম ইজ এ নেমিং ৱৰ্ড। এতিয়া আমি আহিছোঁ ক্লাছিফিকেশ্যন অফ নাউন্স। নাউন কেনেকুৱা প্ৰকাৰৰ, কি কি প্ৰকাৰৰ, আমি সেইটো বিষয়লৈ আহিছোঁ। নাউনক আমি দুটা ভাগত, প্ৰথমতে দুটা ভাগত ভাগ কৰিব পাৰোঁ। এটা হৈছে ক্লাছিফিকেশ্যন অফ নাউন, এটা হৈছে কংক্ৰিট নাউন, আৰু আনটো হৈছে এবষ্ট্ৰেক্ট নাউন। নাউনক আমি দুটা ভাগত ভাগ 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 কৰিলোঁ, কংক্ৰিট নাউন আৰু এবষ্ট্ৰেক্ট নাউন। এতিয়া কংক্ৰিট নাউন কোনবিলাক, যিবিলাক নাউনক আমি দেখা পাওঁ, যাক আমি স্পৰ্শ কৰি চাব পাৰোঁ, সেইটোৱে হৈছে কংক্ৰিট বস্তু। ঘৰটো কংক্ৰিট, মানুহজন কংক্ৰিট, মানুহজনক আমি দেখা পাইছোঁ। ব্লেকবোৰ্ডখন বা আমাৰ হোৱাইটবোৰ্ডখন কংক্ৰিট আমি দেখা পাইছোঁ। গতিকে এই আমাৰ মাৰ্কাৰ পেনটো, এইটো কংক্ৰিট বস্তু আমি দেখা পাইছোঁ। চুই চাব পাৰোঁ, এনেকুৱা ধৰণৰ বস্তুবিলাকক আমি কংক্ৰিটত পেলাওঁ, কংক্ৰিট নাউন। আকৌ কিছুমান বস্তু কি হয় যে আমি তাক দেখা নাপাওঁ, চুই চাব নোৱাৰোঁ, কিন্তু সিহঁতক অনুভৱ কৰিব পাৰোঁ, তেনেকুৱা ধৰণৰ নাউনবিলাকক আমি কওঁ এবষ্ট্ৰেক্ট নাউন। গতিকে আমি প্ৰথমে আহিছোঁ যে এই কংক্ৰিট নাউন যিবিলাক আছে, সেই কংক্ৰিট নাউনবিলাকক আমি আহিম, পাছত এবষ্ট্ৰেক্ট নাউনৰ কথা আমি পিছত পৰৱৰ্তী সময়ত আলোচনা কৰিম। এই কংক্ৰিট নাউনবিলাক আকৌ আমি মূৰ্ত আৰু বিমূৰ্ত দুটা বস্তু, দুটা ধাৰণা ইউজ কৰোঁ। যিটো বস্তু আমি মূৰ্ত মান, অৰ্থাৎ দেখা পোৱা যায়, তাৰ পৰা মূৰ্তি হ'ব তোমাৰ ব্যৱহাৰ হৈছে, সেইটো হ'ব কংক্ৰিট। আৰু যিটোক আমি দেখা নাপাওঁ, অৰ্থাৎ অনুভৱ কৰিব পাৰোঁ, ধাৰণা এটা ল'ব পাৰোঁ, সেইটো হ'ব এক্সট্ৰা, অৰ্থাৎ বিমূৰ্ত। এতিয়া এই কংক্ৰিট নাউনবিলাক হৈছে আকৌ চাৰি প্ৰকাৰৰ কংক্ৰিট নাউনবিলাক। এক নম্বৰ হৈছে প্ৰপাৰ নাউন, দুই নম্বৰ হৈছে কমন নাউন, তিনি নম্বৰ হৈছে কালেক্টিভ নাউন, আৰু চাৰি নম্বৰ হৈছে মেটেৰিয়েল নাউন। গতিকে আমি চাৰি প্ৰকাৰ পালোঁ, প্ৰপাৰ নাউন, কমন নাউন, কালেক্টিভ নাউন আৰু মেটেৰিয়েল নাউন। এতিয়া আমি যদি আহোঁ যে প্ৰপাৰ নাউন কোনবিলাক, প্ৰপাৰ নাউনবিলাকে নিৰ্দিষ্ট এখন ঠাইৰ নাম বুজাব পাৰে, নিৰ্দিষ্ট এজন মানুহৰ নাম বুজাব পাৰে, নিৰ্দিষ্ট এটা ভৌগোলিক গঠনৰ নাম বুজাব পাৰে, সেইবিলাক হ'ব প্ৰপাৰ নাউন। এতিয়া মই তাক শ্ৰেণীত যদি কওঁ, ধৰি ল'লোঁ যে শ্ৰেণীত ছয়জন ছাত্ৰ ছাত্ৰী আছে একেলগে, যে ৰমেন, ভূপেন, নীৰেণ, এইভাগে
kobita, gitali, ba neha, ini kodono, soita student asa. Itu jadi mau kau bupen tiawa, ini sudah lora tiawa. Kedua, lora itu tiawa stand up the boys, beli koran logo lagi, ba boys stand up beli koran logo di dalam tiawa dibo. Jadi nego jadi mau neha beli kau, ekora ki soalnya, ini sudah lora ki soalnya tiawa dibo. Kintu mau jadi kau girls please stand up beli koran logo lagi, gude gitu nih soalnya tiawa dibo. Karena tuh, jadi neha bupen. Kata nedis to loraba nedis to swali nam. Kendo boy ba girl kono nedis to loraba swali nam no. Gote kini loraba kini gujol nami boy kono to bebohan koriso. Aro swali kini gujol nami girl kono to bebohan koriso. Gote ke ami e dola besuri eke lo kengi lo. Je proper noun aro common noun besi ho joy. Je proper noun ni on je nedis to da bostu nam. Ba nedis to eta eso manuel nam. Nedis to kan thai nam. Jadi kami ingin itu proper noun boleh kom. Jadi nama kami kau jatuh need is lah. Specific person, name of specific place. Kita jadi kita kaya amar jadi kami je Roman. It is the name of a particular man. The Brahmaputra. It is the name of a particular river. Assam. It is a particular state. Kita India, it is the name of a particular country. The Himalayas, it is the name of a particular mountain ranges. Ini gote bila hobo, ami proper noun bila. Aku common noun bila ni olgi je, common noun bila ni apa lopo generally bujai. Common noun bila ni, itu class noun bila ko ay mar. Common noun tu, kata sering bujai karena ami itu class noun bila ko. Example lobo cow cow boleh boleh ami prani bujam goru jati bujai so elephant boleh kawan loge loge extended prani bujai so thik tane koy ami yate brahmaputra boleh kosu to amar proper noun kuri jani bisori na kintu ami hokol jodi bujor kane general ta hobo use koru river river to common noun lobo assam ekhon particular state or nam kintu ami jodi state hobo to ano district ano eto common noun lobo india is a country. Kemudian country itu amar abo common noun, kemudian India itu abo proper noun. Kita lihat mountain, ba mountain ranges. Mountain ranges itu common noun abo. Kita lihat kalau Everest jadi kau mau India Everest. Kata sering kan, ini mau peak, kita peak itu ke abo common noun. Jadi ke, jadi kami jadi sentence lo, jadi India is a country. Jadi India itu abo proper noun, atau country itu abo common noun. Kalau common noun ni abo lopo, harus orang lebih bisa, atau proper noun ni. Nidisto, ezon manuh nidisto ekon thai, nidisto ekon nodi, nidisto ekon pahar, bersinggo, ini berhonor, bujai. Itu yang ini so, oin prokaror itu konkret naon itu, material naon. Kalikti kami asal sini ni, kami kalikti buat macam itu, kami buat kalikti tu yang itu. Kalikti. Tumaloke kumarpon kaon ba tumaloke sahol tumang gusta na dari lo bihu hoy tita ni ko tumaloke dari lo karbor puja hoy id hoy tita ni ko kuno ba ko kela kela ane ko nono zibila kota zorno zorno bukut manu zuri to hoy zay amar ki hoy zay bihu buli ko arogile bihu kon purisan na kora kane kon kumbi tina te kela kela ko bale ebar partor tiket tim to australia kuse tim kuse tim mana hobdo mi ata kuse bukut manu zuri to kuse Komiti beli kuar logo logo ni amar, jadi kata hub dua kuisu, kita tahu dua itu bahu mahal sah. Hamba buat dia sah, hamba buat dia sah, hamba dah awak kahani, hamba dah awak. Kita kata orang treasure ada sah, hambara dia sah. Ini bila kuar, buat ini bila kuar famous ni kento, kata hub dia kuar apa kuar je tuan. Komiti orang, jadi bila nama ni, kihoy, kata tu kau bujai. Alex sana, same kinds. Ini bila kau segi, deh, amar kolektif nama. Itu kolektif pura sah. Kau tu kaya group of something. Tiga ni kalau amar team, team buli kuar logo logo. Jadi cricket team buli thoro. Jadi cricket team tu kaya se captain dah kibo, vice captain dah kibo, wicket keeper dah kibo, batsman dah kibo, bowler dah kibo, fielder dah kibo. Kau tu ini log lagi. Tarian logo tu kau management tu kau ada manager dah kibo, coach dah kibo. Kau tu ultimately kau tu ini kita meja team of tu berbahar boleh so. Tiga ni kalau amar manusia jumbo kujur kau ada. Kami crowd itu tu berbahar boleh. Tiga ni kau guru zakok kujur kau ada. Kami cattle itu tu berbahar boleh.
sabi tuku bujalan kami bahan sudah tuh berbahan baru ini kok orang orang bilang kita harus doy kami ya ini kalau tuh kami bahu ini manusia kamu di luar karena mereka collect sama same kind of things same kind of person same kind of animals ini bilang kami kami adi gue isu kami collect di dalam gue isu aku wine bottle dan noun is a material noun. Material noun itu juga saja penguatan bosku. Kalau minimal boleh bolehlah. Hanya boleh zikini potar itu lagi. Itu ya bosku potar. Mereka ini kan boleh bilang potar itu boleh kan? Orang kata bosku jihere kucit itu ya potar. Orang ini potar itu begini tidak bisa boleh tidak lagi apa? Kami ya takkan material noun kalau. Jadi mau jadi kalau kita kata ini is made of wood. The table is made of wood. Ya deh, table kan udah itu ya deh, kacer itu ya deh, ek kato material noun. Tiga tiga kami gold, the ring is made of gold. Ya deh gold itu juga apa, ya kan material noun. Kita malah bisa kan posno tuh leh, berbeda kayak kita hisa aja. Jadi gold itu, sih mau aku sih gold itu kami aja material noun. Asal kita minta common noun itu kalau baru kan ek prokar or extended khatul noun. Kuti ke ya, asal kita kau ini, kau, hei sebelum ini gold itu, kami jadi kau jadi gold is a valuable metal, gold is a valuable metal. Ya teh, gold itu tak common noun, gold is a valuable metal. Kintu kami ya, material noun hei noun itu kau, jadi dia pun ada perkara atau bosku lah. Ibu disini, bujai sponsor atau bujai sebutan, bosku itu zi pun ada dari toh ya di, ini kini tidak bujai loh, itu ya sebenarnya material noun. Kita ring to object, atau ini object it is made of gold. Ya ada table kalau ada object, atau it is made of wood. Jadi hei bosku itu itu nirman kalau disitu ada pasar harus ya, hei pada ini bujai loh kami, ibu ini kalau tak material noun ini, kom. Aku udah mie itu, satu itu prokaror orang itu. Tuh, no, misalnya kita harus nama itu, kita mar abstract noun lagi misalnya. Abstract noun itu dalam tharona kota kota. Jadi kami bosan tuh dekat nggak pak? Swiss apa malu? Kini kami tak upload di kuli berpaling. Jadi patriotism, dekat plan. Dekat plan tuh kami upload di kuli berpaling. Jadi kami tak dekat plan mau dekat nggak pak? Dekat plan mau kajian kan kalau bawa kuli berpaling. Jadi dekat plan kami dekat nggak pak? Jadi gue bilang kalau nama bilang kota abstract noun lo pade. Jadi kami kalau tuh makhluk dalam dulu jadi patriotism. Honesty, hadut apa mi? Uku lebih dikorak bos tu, mi dah kena paham. Akhir kali kau ya, mi kalau je cowardice, CWARDIS. Akhir kali kau ni brightness, anger, hong tu mi dah kena paham. Uku lebih dikorak. Akhir kali kau ya happiness. Ini tu bilah hobdo, ini bilah hobdo. Aku tak gun tak awas tar nang bujai. Jadi, kalau kami dalam nama itu prokak korang, itu adalah yang saya abstract nama. Abstract nama itu adalah dimulai dari nama kami, atau yang ukuran di koding. Jadi, hek itu dah jelas sebagai air tu kiko. Jadi, air tu liga orang orang lagi. Asalnya bayu itu adalah complete benda. Ya, kami dah kena palu kita botak mulanya kami bayu sport itu untuk korang. Jadi, kalau kami jalan lalu, jadi bayu itu adalah mula hampir dari oksigen lalu, amhur dari oksigen lalu nitrogen. Jadi, hidrogen lalu kot कि हाँ जब ऑक्सीजन लोग लगे कि करे जब पानी पानी सिस्टी करे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जब लोग लगे वो पानी सिस्टी होगा कुछ के यानी पानी सिस्टी होगा कुछ के पानी तो आपको बस मतलब कंक्रीट बोस्टो रहता है मतलब कुछ के इतु एक्सट्रैक्ट ना होए कुछ के जो तो एक्सट्रैक्ट बोस्टे ना कंक्रीट बोस्टो सिस्टी ओके एतो अमोनियम आमी देखा पाऊ ओटा कंक्रीट वस्तु ओके नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की होबले लागबो निश्चय कंक्रीट होबले एने कोई जेबिला वस्तु আছে আমার যাক আমি দেখা না পাও কিন্তু কিছু মানে স্পর্শ হলো পুরো বাস্তব স্থিতি আছে কে বিলা কিন্তু কি হবো এক্সটার নাউন হয় সেবিলা কমপ্লিট নাউন ওকে ছাত্রছাত্রী হবল যে আমার ভিডিওটো তোমাদের জুগাই এলে তোমালোক আমি নাউনৰ ধারণা দিবলে চেষ্টা কৰিলো আহা কিছু তোমালোক নিশ্চয় এই ভিডিওটো উপকৃত হবা আজিলৈ এডিশন পৰৱৰ্তী ভিডিওত লগ পাম।